hyn o bryd mae pencampwyr y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur yn mynd ben a phencampwyr y Brydiau Mynydd Cymreig. Eirwyn Richards, y torddi yn illodd llynedd o eiddo teulu'r Josephs. Oedd y torddi yn mynd i gael ei eleni? Dden ni'n falch iawn sy'n nhw yn. Kevin yn dod o Lanabydder, yn agos i ni yn Sir Gar. Ond mae'n ei ofan i mae'n arian i mynd ar y Chefiot, y North Country Chefiot heddi. Maen nhw'n ddoi o'n da, maen nhw'n ddoi o'n sgwar. Maen nhw'n ddoi o'n sy'n... Just beth fydde Paul yn chwilio amdano mewn oen o'r adran yma fydden ni'n tybio. Kevin Davies, Llwyn Fedw, Llanabydder sydd ar torddi, a Daniel Jaman sy'n mynd â hi! A ni wedi o'n mynd i heddi. Gallu Llanidloes, a dyma chi gymeriad o ddyn. Ydy, chwarae teg i Paul. Fel o'n i dweud, maen nhw just falle yn agosach i'r teip o o'n y fydde Paul yn cynnyrchu ei hunan. Fydde just tamau bach fwy o fraster, a tamau bach fwy o gosol ddyn nhw falle. Ond... Chwarae teg i Daniel Jaman yn rhoi sifiot tiroedd y gogledd ar y map. Dyma chi wrbon heddig sy'n gweithio galed iawn. 10 par yn y sioe i gyd, well, Daniel. If I could, I'd give you a hug. Obviously I can't. How are you feeling? Yeah, very, very good now. Yeah, it's all been worthwhile. How are the nerves? Yeah, not bad. Yeah, no, better now. So what's the secret behind the success you've had during the show? A lot of hard work, late nights, the know-how now over a couple of years, how we need to feed these lambs to try and get them to where we want them, and hope that's what the judge wants. Usually people come to the fair for a rest. You'll be happy to have a rest after the fair. Oh yeah, definitely. Congratulations, llongyfarchiadau. Thank you.